Ajornaq aamma akuutinneqarsimasut. Taanna aamma nutaaliaa. Nutarsarnissaanni. Qanoq. Suutigalugu Inatsisartut suleriaasia allanngortinniarneqarpoq. Tassani utillugu pilersitsivugut taanna naalakkersuisoqarfiit massakkut annertusarniarlugit. Isummersorfimmut tikilluaritsi. 1998 sioqqullugu qinersiviit arfineq-pingasuusimasut tamatuma kingorna ataasiinnanngortinneqarput. Qinersivik ataasiinnaassanersoq amerlanerusanersulluunniit pillugu apeqqut unnuk manna Isummersorfimmi sammissavarput. Naalakkersuisooqataasut Siumup kissaatigaa qinersiviit amerlineqarnissaat ilaatigut tunngavilersuutigalugu qinersiviup ataasiinnaanera inuit tama oqartussaaqataanerannut pingaartitsinermut qinersiviup ataasiinnaanera naapertuukkunnaarsimasoq. Issiaqatigivara, imaat maaneeqatigivara, Steen Lund, ingerlatsinermut ilinniagartooq aammalu ukiorpaalunngortuni politikkimut tunngatillugu pisunut malinnaasoq nalilersuisarlunilu. Steen, tikilluarit. Qujanaq. Siullermik imaat taamanikkut 1998 siornatigut qinersiviit arfineq-pingasuugallarmata. Oqartoqarsinnaava taamanikkut tamat oqartussaaqataanerat annerusimasoq? Taamaassimagunilu qanoq taamaassimava? Qanoq annerusimava? Naluara taamatut toqqaannartumik oqartoqarsinnaanersoq uani qinersiviit arfineq-pingasuugallarnerani imaat taakkua inuiaqatigiit agguataarnerit allaanerungaatsiarsimapput. Aammalu uani taamani qulakkeerniarneqarsimasoq isorliunerusuni nunaqarfiit tassa Uummannap Upernavik Qaanaaq Ittoqqortoormiit Tasiilarluugunarpoq. Taakkua ilaasortaqarnissaat. Taava nunatta ineriartornerani isorliunerusut inukilliartulerput. Taamaalillutillu illoqarfiit inoqarneruleriartorlutik. Tassanilu oqqumaaqatigiinngissut takuniarneqalersimavoq. Taamaalilluni naapertuutinngitsumik immaqa oqartussaaqataanermut tunngasuni imaat piviusoqalerluni tassa imaalilluni amerlanerit inuttunerniit taakkua oqartussaaqataanermut sunniuteqarsinnaassusaat minnerulerpoq, nunaqarfinni ataasiakkaani ilaasortalinni naleqqiullugu tassani oqqumaaqatigiisarnikkut. Taavalu tamatuma kingunerisaanut tassa eqqartorneqalerpoq katinnissaat uani pineruniarlugu qinersisartuninngaanniit amerlaqatigiinnerusumik, oqqumaaqatigiinnerusumik taaneqartalernissaat. Taamaalilluni immaqa oqartussaaqataanermut tunngarpianngikkaluarpoq uani kisianni suleriaatimik tunnganerulluni. Tassa taamanikkut kalaallit nunatsinni maani inuit najugaqarlutik imaat siammarsimanerat ullumikkumut sanilliullugu allaanerusimavoq. Taannalu pissutaasimasinnaavoq taamanikkut taamatut aaqqissuussisoqarsimammat. Tassa taamatut pissutaaqataavoq aamma maannakkut ullutsinni nalunngilarput maannakkut illoqarfiit anginerusut inuttusuneriartortorujussuupput, isorliunerusunut naleqqiullugu. Taamaattumik taamatut qulakkeerneqassappat arlaatigut nalilersuilluarnikkut pisariaqassaaq uani inuinnaat oqartussaaqataaneranut qinersisarneq naluara toqqaannartumik tunngavilersuutigineqarsinnaanersoq tassa inuit oqartussaaqataaneranut tunngasumik pissuteqassappat tassa suleriaatsip iluaniikkami. Uani qinikkat sulisarnerannut aammalu innuttap kiffartuunneqartarneranut tassuunaatigut sunniuteqartarneq aaqqinneqarsinnaavoq qinersinermiinngilaq. Tassa imaappoq oqaraanni siammasissumik aggerfeqartunik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarneq imminut imaanngilaq tamaat oqartussaaqataanerannik qulakkeerinninneq. Suu, tassa taamaappoq, taamatut ima tunngavilersuuteqartissallugu ima ulorianangajappoq. Taamaattumik oqumaalutat allat aamma ima qiviarneqartariaqarput. Suusinnaappat? Tassa uani oqaraannittut amerlaqatigiinnerusumik qinikkat ataasiakkaat ima taamani agguataarinikkit pisoqarsinnaavoq. Aammalu Maannakkut takusinnaavarput qinersivik ataasiugaluartoq. Imaat assersuutigalugu nunatta kangianinngaanniit sinniisuutitat sisamaapput. Aamma Upernavimminngaanniit arlaqarlutik kiisalu Kujataaninngaanniit. Tassa imaappoq isorliunerusut sinniisuutitaqarluarput. Taamaallaat Qaanaaq Ittoqqortoormiillu eqqaasanngikkaanni inoqarfiit sinnerit tamarmik sinniisuutitaqarlutik. Tassa imaappoq aamma una taama illit aamma oqarneri ima paasineqarsinnaavoq massakkut nuna ataasiusumik, ataasiinnarmik qinersiviusoq, tamatta oqartussaaqataanerannik imaat qulakkeerinnipput aamma taamaasilluni. Taannalu nukittoqqutigisimassavaa? Tassa taanna nukittoqqutigivaa imaalillugu uani eqikkarniarneqalermata tunngavilersuutigineqarami Inatsisartunut ilaasortat nuna tamakkerlugu sinniisuuffigissagaat, taanna tassa tunngavilersuutigalugu taamanikkut aalajangerneqarpoq taannalu aamma ullutsinni malinnaanneqarluni. Taava taassuma illuatungerilersimavaa aamma soorunalimi piffinni ataasiakkaani sinniisuutitatik aggerfimminninngaanniit immaqa arlaatigut amigartumik sullissinermik nalilersorniarneqartarlutik. Tassa qinikkallu attaveqaqatigiinnermut taanna tunngassuteqarsinnaavoq. Tassa aamma. Taamatut attaveqaqatigiinnermut tunngaveqarsinnaavoq kisianni aamma eqqaamasariaqarparput Inatsisartut ataatsimut nunap aningaasaqarnera, nunap ingerlanneqarnissaa ataatsimut kivinniartussaagamikku taamaattumik uani piffinninngaanniit ataasiakkaaninngaanniit aggerneq soorunalimi apeqqutaagaluarluni oqumanerpaajusussaanngitsutut. Stine, imaat oqarutta anguneqartoq, allanngortinneqartoq qinersiviit amerlanerulersinneqarlutik, taanna kiap iluaqutigissava? Tassa partiit immaqa nunani piffinni isorliunerusuni taaneqarnerusut taakkununnga iluaqutaasinnaasorujussuuvoq uanilu. Kina pilliuteqartariaqassava? Tassa uani partiit immaqa illoqarfissuarni taaneqarnerusartut taakkua annertuumik pilliuteqartussaassapput. Stine, qujanaq tamaanga aggilaarsinnaagavit oqaloqatigilaarlutalu taanna apeqqut pillugu. Qujanaq. Tassa ukiaanerani ataatsimiinnermut atatillugu Siumup oqallisissiatut saqqummiinera. Taanna novembarip qulingiluaanni pissaaq, oqallinneq pissaaq. Qinersiviit amerlineqassappata inatsisiliortoqaqqaassaaq. Inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni oqaluuserineqaqqaassaaq piviusunngussagunillu akuerineqaqqaartariaqarluni soorunami. Tamannalu siusinnerpaamik upernaamut Inatsisartut ataatsimiinnissaannut pisinnaalluni. Taava massakkut aallakaatitsivimmi uani isersimaqatigisakka allanngulaarput. Tassalu Siumut sinnerlugu Vittus Høegh, taavalu Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatini taavalu Bent B. Christiansen, Inuit Ataqatigiit, tikilluaritsi. Piffissaq sivikikkaluartoq atorlugu eqqartulaassavarput una apeqqummut tunngassuteqartoq. Vittus Høegh, tamatta mikrofonigut ikumagunarpoq ilaa. Ikipput tamarmik, tamarmik tusaasinnaalerpaat. Vittus, qinersiviit amerleqqinneqarnissaannik Siumut oqaluuserisassanngortitsivoq imatut oqaluuserineqarnissaa innersuussutigalugu siunnersuutigigamiuk. Taamanikkut 1998-imi isumaqataavusi qinersiviup ataasiinnanngortinneqarnissaanut. Sooruna massakkut allatut isumataarsimasusi? Tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni 2016-iminngaanniit 2018 ilanngullugu. Tassani anguniarneqarpoq inuit oqartussaaqataanerat ataqqillugu nunatta naapertuuttumik sinniisoqarnissaa qulakkeerneqassasoq. Taanna atsioqatigiiffigineqarpoq. Taava tassani ila misissoqqissaarnikuuarput nuna tamakkerlugu sinniisoqarnersoq. Taava isiginiarnerisimavarput aamma isorliunerusut illoqarfiit taakkua sinniisoqanngitsut assersuutigalugu Qaanaaq Ittoqqortoormiullu. Taakku assersuutigineratsigit tassani aamma qulakkeerinninnermik peqassooq. Tassa taanna tunngavigalugu taamatut siunnersuuteqarpugut. Aap. Inuit amerlasuut katersuuffiini illoqarfinni anginerni, pilliuteqartoqartariaqassaaq ilissi siunnersuutersi taamatut isikkoqartillugu piviusunngortissappat. Isumaqarnarsinnaavoq siumut sinnerlugu qinigassanngortittut amerlanerpaat ilaasortanngornissaat qulakkeerusukkassiuk taamatut siunnersuuteqartusi? Soorunami ilaasuleriusissat aalajangissavaat inuit piffimminni nunattalu aallartitaqarfiini qanoq sulissanersoq. Taanna naggataatigut qinersisartut aalajangerumaarpaat. Uanga isumaqarpunga pilliuteqartoqarnavianngitsoq qinersisartut aalajanngigaannik sulineq aallaavigisappat. Kisianni tassa taanna nalunngisarput tassaavoq Nuup avataaniittut qinersisartut amerlasuut Siumumik taaguussisartuummata, imaluunniit taanna eqqarsaatigisimaviuk qinersinissap tulliup tungaanut imaat qulakkeerusussimagissi, Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortanngortussat amerlanerpaat qulakkeerusukkassigit? Una qulakkeerusunnerpaasarpoq erseqqissarusunnaqaaq nuna tamakkerlugu sinniisoqarfitsinni. Taanna tamatta oqaasissaqaqataanerat, ila Nuummukartarpugut suliartikaalluta. Ilumoorsinnaanngilaq illoqarfissuarmi inuusut kisimik sinniisoqarnissaat. Taamaakkami isorliunerusut tassani qulakkeerinniffigineqarnissaat pingaartittorujussuuarput. Ja, imaat Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatininngaanniit, qinersiviit amerlinissaat pillugu apeqqut Demokraatit pingaartilluinnaqqeqqissaasa ilaginnginnguatsiarpaat, isumaqatigivallaanngilarsi? Isumaqatiginngilarput una siunnersuutigineqartoq massakkut qinerseriaaseq atuuttoq uagut isitsinni ajunngitsorujussuuvoq. Uani inatsit una atugarput, qinersinerit assigiimmik naligiimmillu nalilersorneqartarput. Taanna ajunngitsorujussuuvoq aamma tamaat oqartussaaneranut assorujussuaq pingaaruteqartutut isigivarput. Uani oqariartuutigineqartut imaluunniit apeqqutigisat uagut aamma tassa taanna eqqarsaatersuutigisorujussuugatsigu partiinut aalajangersimasunut una qanoq ikiuutaasussaagami assorujussuaq. Nalunngilarput kikkut qinersisarnersut Inuit Ataqatigiinni Siumukkunnullu. Taakkununngalu una iluaqutissaavoq. Taamaammat ernumanartorujussuartut isigivarput, uani imminut sullinnertut isigivarput. Kisiannimi aamma oqartoqarsinnaanngilaq illuatungaatigut imaat, isorliunerusuniittut soorlu Qaanaamiittut, Inatsisartuni sinniisuutitaqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqanngillat? Soorunalumi pisinnaatitaaffeqarput, aamma taanna nalunngilarput, kisianni massakkut Inatsisartuni issiasut qiviarutsigit, isumaqarpugut agguataanera ajunngitsorujussuusoq, isorliunerusuninngaanniit aamma isersimasoqarpoq, taamaammat assigiinngitsorpassuit sumiiffinninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit isersimarrapput aamma Inatsisartuni. Taanna aamma nalinginnaasumik aamma qujanartorujussuuvoq eqqartuinerni assigiinngitsut sumiiffinninngaanneersut isersimaqataasarmata. Kisianni imatut aaqqiisoqariasaassappat neriuppunga aaqqiisoqassanngitsoq equngasorujussuanngussaaq. Assersuutigalugu Kommuneqarfik Sermersooq arfinilinnik issiatitaqarsinnaanngussaaq, inuit qassit 23.000 missaat kommuneqarfimmiipput. Taava kommunit allat 5, 6.000, 9.000 missaani inuttallit sisamanik isertitaqalissapput. Equngasorujussuuvoq. Taamaammat una nalilersorluinnaqqinnaartariaqarpoq ilumullu imatut isikkoqassanersoq, siunnersuullu imatut isikkoqassanersoq nalilersorneqartariaqarpoq. Randi, imaat ernumassutigisarsi unaannginnerua imaat Nuup avataani illoqarfissuup avataani qinersisukinnersi pissutigalugu annaasaqarnissarsi? Taanna ernumaginngilarput, aamma massakkut suliatta ilagivaat qujanartumik sinerissaminngaanniit aamma tigooraasinnaaneq. Taanna qujanartorujussuuvoq, taanna ernumatiginngilarput, kisianni una ernumanarnertut isigivarput partiit imminnut aasiit sullittut. Kingullermik aamma maani issiagatta eqqartorneqarpoq partiinut tapiissutit, aamma massakkut una imminut sullinnertut uagut isigivarput. Tamatta oqartussaaqataanerat sumiikkaluaraanniluunniit qulakkeerneqartariaqannginnami. Isumaqarpunga qulakkeerneqartoq massakkut una qinerseriaaseq atorlugu. Tamatta naligiimmik nalilersorneqartarpugut, tassa qinerneqarnerpaat isersinnaatitaasarput. Taanna tamatta oqartussaanerani aamma initoorujussuuvoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuuvoq sumiikkaluaraanni qinerusutaq aamma qinersinnaasariaqartoq. Bent B. Kristiansen, Inuit Ataqatigiinni, taamanikkut 1998-imi oqallinnermi qinersivik ataasiinnanngussanersut imaluunniit arlaliussanersut. Taamani ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigivarsi Qaanaaq Illoqqortoormiullu taakku tamarmik immikkut qinersiveqartariaqartut. Ullumikkut isumarsi qanoq ippa? Tassa uani siunnersuummi isumaqarpugut iluaqutaasinnaasunik isiginninniassasugut. Aammalu taamanikkut isuma atorsimasarput massakkut suli aalajangiussimavarput. isorliunerusut immikkut inoqqortussutsikkut qinersisartui ikippallaartillutik namminneq qinersisut amerlanerussutaannik isersinnaanngittoqartillugu, soorlu massakkut Qaanaaq aamma Ittoqqortoormiit taamaattut. Taakkua immikkut isiginiarlugit periarfissamik uani tuniniarnissaat pissusissamisoortutut isigivarput. Kisianni taassuma saniatigut illoqarfiit assigiinngitsut sineriak tamakkerlugu isigigaanni. Isumaqarpugut qinersisartup nammineq taanna naggataani aqussinnaagaat aallartitaqarusussuseq sumiiffinninngaanniit uuttorlugu. Assersuutigisinnaavarput qinersinerup erninnera 2014-imi Narsaq 1500-nik innuttalik pingasut isertinneqarput. Pingasoriaammik amerlassuseqartumik innuttalik Ilulissat 4500 ataasiinnarmik isertitaqartut. Qinersisartut tamanna namminneq aqussinnaavaat namminneq pingaartitsinertik aallaavigalugu. Uani qulakkeerniagassat tassaassapput isertitaqarsinnaanngitsutut isertitaqarnissamik ajornartorsiortut tassa taakku uteqqiinnarlugit Qaanaakkut Ittoqqortoormiukkut. Taakkununnga isiginiarpugut uagut. Siumukkormiut eqqarsaataat malinneqassappat, atupiviusunngussappata ima isumaqarsinnaavoq, qinikkat 16-it Nuup avataaneertussanngortussasut, avataaninngaanniit aggerfeqartussanngussasut. Naalakkersuisuni suleqatissi taamatut isumaliuteqarnera, eqqarsaateqarnera Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanoq isummerfigivisiuk? Tapersersorpisiuk imaluunniit isumaqatiginngilisiuk? Tassa uani taama oqartussaaqataanerat ila assigiinngitsorujussuarmik oqimaajuttarneqartarpoq, taanna soorutigisariaqarparput. Kisianni aamma Inatsisartut sulisussaanerat qanoq sumut sammiveqartumik aamma oqimaajutagassarivarput. Nunap immikkoortukkaartumik aggortumik sinniisoqartitsinermi ernumatigineqarsinnaavoq qinikkat ataasiakkaat. Suminngaanneerfitsik aallaavigivallaarlugu inatsisiliornermi sulinerminni isiginninniarpallaalerneqartarsinnaanerat. Nuna tamakkerlugu sulisussaaneq immaqa puigortuusillugu. Uani inuup eqqarsartaasaa nalinginnaasumik takusinnaasartagarput unaavoq ila tullissaanimut qinerteqqittariaqarama sumiiffiga illersorniartariaqarpara immaqa nuna kisinnera puigortoorlugu. Tamanna mianernarsinnaavoq. Pitsi imaat Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigivasi. Takorloorsinnaavisiuk Qaanaarlu Ittoqqortoormiullu immikkut qinersivinngortinneqartut taannalu naapeqatigiiffigisinnaagissi? Uani siunnersuummi tassa taanna affaffarik qulakkeerusupparput ila isorliunerusuni, suna qulakkeerusupparput? Isorliunerusuni aamma qinigaatitaqarsinnaaneq. Tassami kiap qulakkeerpaa assersuutigalugu Narsami taakku qinigaasimasut pingasut taavatit. Immaqaluunniit uanga, immaqaluunniit Randi Arlarsi. Kiap qulakkeerpaa ilisimasaqarneq naammattoq Qaanaami Ittoqqortoormiunullu pigigipput. Tamanna partiit namminneerlutik iluminni qulakkeegassarinngilaat? Qulakkeegassarivaat soorunami ilisimasaqassuserput aallaavigisarparput. Piffinni tamani. Ila, assersuutigiinnarsinnaavara maani tamavitta sullippugut. Nuummi pissutsit nalunngilarput. Suna tamarmi Nuummi eqiteruppoq. Ila taanna assersuutaannaviuvoq. Kisianni partiit namminneerlutik qulakkeegassarinngilaat avataani pisut qanoq ittuunersut ilisimasaqarfigissallugit. Ilumut. Tassa taannarpiaq anguttariaqarpoq ila taanna uanga qulakkeerusupparput piffinni tamani illoqarfinni inoqarfinni aallartitaqartoqarnissaa ilaat katataqarnata ineriartortitsineq sulissutigerusullugu. Ima uterfigeqqilaassavassi kisianni unaana apeqqutigilaarniarlugu Nuuk assersuutigivat, tamaanilu inuit amerlasuupilussuanngorsimapput. Taakkua innuttaasut amerlassusaat naapertuuttumik sinniisoqartitsisoqartariaqannginnami. Ilumut. Uani uanga siunnersuutitsinni qinigaanermi agguataagassat qulingiluat suli inittalerneqanngillat ila assersuut. Piffinni kommuneqarfinni, kommuneqarfittut agguaassinik taanna siunertarivarput, ila oqallissaaritigivarput. Taava tassani qulingiluat sinnerupput tassa taakku agguaasassat. Qinigaanerpaanut agguaasassaagimaartut. Tassiinnartaatigut aarlerinarteqanngilaq siunnersuutigisarput. Kikkut tamarmik oqartussaaqataanerat. Taanna Siumup tunngavilersuutigisaa ilaatigut qinersiviit amerlineqarnissaat eqqarsaatigalugu. Massakkut inatsimmi atuuttumi qinersiviup ataasiunerani naammassineqarsinnaava Inuit Ataqatigiit qanoq isumaqarpisi? Maannakkut taama oqartussaaqataanerat siammasittorujussuarmik naammassineqaqqasoq Inuit Ataqatigiit nalileqqavarput. Ilaatigut nunaqarfiit aamma aallartitaqarput qinikkanik. Niaqornaarsuk assersuutigisinnaavarput. Ataatsimik aallartitaqarpoq. Taassumaannaap takutippaa ila piumassuseqarunik qinersisartut sumiiffimminni aallartitaqarsinnaasut. Taamaattumik uani periutsimi qinerseriaatsimi periutsip sanngiittortai isiginiartariaqarlugu isumaqarpunga. Tassalu taakku Qaanaakkut Ittoqqortoormiukkut ila innuttaqqarsutimikkut naammattumik qinersisartunik peqanngitsut sinniisoqarnissamut. Taakku isumaqarpunga annerusumik uagut isiginiartariaqartut uani aaqqissuussami pitsaasumi. Randi imaat, isummat aalajangiussimarpasittorujussuuat qinersivik ataaseq, qularutiginngilat, Qaanaarmiut, Ittoqqortoormiut, isorliunerusuniittullu inukinnerusuniittut sinniisuutitaqanngitsut. Taakkua soqutigisaat aamma ilissi naammattumik naammassisarlusigit? Tassa isumaqarpunga partiit taanna suliassarigaa. Assersuutigissinnaavara uagut ataaseq, Inatsisartuni issiatitarput Justus Hansen. Tasiilaminngaanneerpoq, taamaammallu nunatta kangiani pisut ilisimasaqarfigisorujussuuai. Taamaammat Tasiilaannaq kisimi aggerfiginngilaa, kisianni nunatta kangia aggerfigivaa, taamaalilluni Tasiilaq aamma ilisimasaqarfigisorujussuullugu. Taamaattumik aamma immikkoortortaqarfiit uagut suleqatigiillaqqittorujussuuagut, Nuumminngaanniit, Nuummi kisimi issialluta maani sulinngilagut. Immikkoortortaqarfigut sinerissamiit atorluartartorujussuuagut, tassanngaanniillu ilisimasanik aallerfigalugit. Assersuutigalugu Qeqertarsuarmi aamma, Qeqertarsuarmi immikkoortortaqarfipput aamma atorluartorujussuuarput. Taamaammat immaqa uani apeqqutissarujussuuvoq immikkoortortaqarfiit atorsinnaaneri nalilersornissaa partiit namminneq iluminni. Uagut taamaaliorsinnaavugut aamma allat taamaaliorsinnaapput uani allanngortiterinngilagut. Taamaaliorsinnaannginnassi. Immikkoortortaqarfisi kivitsisoorisinnaanngilisigit, isorliunerusuniittut toqqaannartumik sinniisuutitaqanngitsut aamma eqqarsaatigalugit? Ilumut taamaaliorsinnaavugut. Aamma Siumumi uagut qulakkeeqallugu nuna tamakkiivillugu qinersisoqarfigivarput. Partiinik allanik sanilliullugu, tassami partiinik mikinernut sanilliullugu, taanna qularitissaanngivippoq. Aamma taakku aallaavigissavarput, uaniuna ila eqqartorneqartoq, qulakkeerinnittariaqaratta nuna tamarmi ataasiusoq tamarmi aallartitaqarnissaa, katataqarnata. Bente, ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit pilliuteqarummavisi inoqarfiit anginerusut annikinnerusumik sinniisuutitaqarnerulernissaannut? Sinniisuutitaqalernissaannut? Uani uagut oqimaajutaarusunneruarput sinniisoqartariaqartut ataasiakkaat sinniisoqarsinnaanngiffii maannakkut. Uteqqittaqattaarpakka Qaanaakkut Ittoqqortoormiit, ila taakkusariaqarpasipput isorliunerusuni qulakkeerinninnianngussuugut, illoqarfiit angisuut akunnattumillu angisuuseqartut. Namminneq imminut aqupput. Qinersisartuisa qanoq eqqarsarnera naapertorlugu piumagunik qeqqanut taasisinnaallutik, piumagunik illoqarfimmi iluani taasisinnaallutik sinniisoqarlutillu. Assersuutitut Aasiaat marlunnik sinniisoqarpoq qinersinerup inernerat malillugu, Ilulissat taassuma taakku nalunnginnerusakkut utillattaavakka. Taamaattumik qulakkeerneqarsinnaavoq aamma Qeqertarsuarmi, aamma Qasigiannguani maannakkut isorliunerusutut taaneqartalertuni ila naak qitiugaluarlutik nunap iluani. Taakku sinniisoqarsinnaanerit nalunngilagut, takusarparput. Taamaattumik una apeqqut tunngaviatigut qinersisartumiittoq. Qinersisartullu qanoq taasininneq atussallugu, nuki taanna atussanera. Isumaqarpunga taanna qitiunniarneqartariaqartoq annertuumik. Randi, isumaqatigisinnaanngiliuk taakkua soorlu Qaanaaq, Ittoqqortoormiut, innuttatik amerlassusaat eqqarsaatigalugu isertitaqarnissaminnut immaqa inorsartartut. Taakkua immikkut pineqarnissaat pissusissamisuunngila? Tassa uanga isinni massakkut periarfissaqarpoq suminngaanneeraluaraanniluunniit taaneqarnikkut isersinnaaneq. Apeqqutaanngilaq Nuummiikkaanni imaluunniit illoqarfimmi allamiikkaanni, periarfissat assigiipput. Tassa massakkut nalilersorneqartarpugut taasinerit aqqutigalugit. Aatsaannguaq aamma oqaatigineqarpoq assersuutigalugu tamarmik sumiiffiit immikkoortortaqarfigineqarput. Tassa immaqa isumaqassaaq una inatsit atuutilerneqarpat Siumut pinngitsoorani uani imminut iluaqusissaaq. Taanna apeqquserneqarsinnaanngilaq, ajorsartussat uagut tassa partiit allat. Inatsisartunut qinersinissaq tulleq 2018 kingusinnerpaamik novembarimi pisussaavoq. Tassanilu pineqartoq tassaavoq ila pissaanermik soorunalimi tiguseqarusunneq. Taannaana uani pineqartoq. Tamakkiisumik Pitsi, Siumukkut nuna tamakkerlugu qinerneqartut amerlinissaat qulakkeerusuppisiuk? Una uanga pingaartorujussuartut eqqartornikuuarput. Imatut inerikkiartoratta illoqarfiit, illoqarferujussuit anginerinnaat nukitoorujussuarmik maannakkut inissisimapput. Taamaakkami ila naligiinngitsumik inissisimasoqarpoq. Tamatta oqaasissaqaqataanerat, sapakinneqartutulluunniit isigisinnaavarput ineriartorneq taamatut ingerlassappat. Taamaakkami uagut qulakkeerusupparput. Aamma kikkut tamarmik sinniisoqalernissaat illoqarfiit tamarmik. Pissusissamasuunngilaq inoqarfiunerusoq, naapertuuttumik sunniuteqarsinnaanerat qinikkat eqqarsaatigalugit. Naluara suna naapertuutinnginnersoq. Tassami siunnersuutitsinni oqallisissat siunnersuusiatsinni ersikkami ila kisitsisinut allaat saqqummiuvugut. Taakku aallaavigalugit tassa oqallinneq qaqikkusupparput ila. Tamatta oqaasissaqataanera qulakkiissagutsigit. Taava uagut siunnersuuteqarpugut imatut. Taava tamatta oqaasissaqaqataanera qulakkiissagutsigit ilissi qanoq taava siunnersuuteqassavisi. Aamma taanna nuannissagaluaqaaq tusassallugu. Pissanganartua tassa novembarip qulingiluaani Inatsisartut ataatsimiittarfianni oqallittussaagussi. Isummereersimagussi ilissi qanoq oqariartuuteqassallusi ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taanna suli sukataarusiissamaarpasipparsi Qaanaaq Ittoqqortoormiullu minnerpaamik sinniisuutitaqartariaqartut. Aap, tassa tunngaviatigut taama eqqarsarpunga. Uanilu pissaanermi oqalunnermi isumaqarpunga. Pissaanermi tigummiartut taakkuusariaqartut ila qinersisartut. Taakkualu pissaanermi taasinermi atuinissartik qanoq eqqarsaatigilluakkami atussanerlugu nammineq periarfissaqarisariaqaraat uuma qinerseriaatsit siammasistut iluani Qaanaaq Ittoqqortoormiullu immikkut isiginiarlugit periarfissaqartillugit. Tassalu unnuk manna isummersorfik tamaanga killeqarpoq. Qujanaq peqataasunut Pitsu Høegh Siumuminngaanniit, Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatiniit, Bent B. Kristiansen Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanarlu ilissinnut isiginnaartunut. Isummersorfik sisamanngorpat tulliani nalunaaqutaq arfineq-pingasunut takkuteqqissaaq nutaamik sammisaqarluni. Unnussiorluarisi.